¿Qué tal, mis amigos? Bueno, hoy quiero enseñarles un trucazo, ¿verdad? Muchas veces hacemos fogata en nuestras casas, en la chimenea, o los fifís que no gastan más que en el gas, ¿verdad? Pues es muy diferente, ¿verdad? Pero a los que nos gusta hacer un poquito lo de la fogata, pues déjenme les muestro un trucazo, ¿verdad? Un problema muy grande es la leña. ¿Qué clase de leña voy a aplicarle a mi chimenea, no? Pues yo lo que hago es este trucazo. Como podrán ver, esta todavía está verde, ¿verdad? Obviamente pues la conseguí, no es que vaya por el mundo cortando los árboles, ¿verdad? Yo me dedico a la remoción, a remover árboles de personas que lo necesitan. Por ejemplo, si está partiendo su patio, un árbol, sacan su permiso y pues me contratan a mí para ir a sacar ese árbol. Entonces, pues ahí es donde yo consigo la leña, ¿verdad? Yo consigo leña verde y leña seca, de todo tipo. Un día me pregunté, ¿cómo puedo hacerle para no gastar tanta leña seca o esperarme todo medio año, ¿verdad? O rajarla para que rápido se seque. Pues una vez me puse ahí normal, ¿verdad? Y dije, ¿por qué no echarle leña verde de una vez? Mi truco fue poner primero, hacer la fogata no tan grande, ¿verdad? Pero sí lo bastante fuerte e intensa como para que no se apagase. Y entonces la mixteé, le fui echando poco a poco leña verde y funcionó, sorprendentemente funcionó. Leña verde que corto hoy la puedo echar en la fogata y no tengo ningún problema. Déjenme les muestro. Miren, aquí tenemos una fogata, ¿verdad? Aquí ya, como pueden ver, ya está mixteada. Este que está aquí es verde, este que está aquí es verde, este que está aquí es verde y como pueden ver ya está agarrando. Lo que yo hago es hacer un pequeño montón de leña seca, ¿verdad? Y luego, como pueden ver, pongo unos más gruesos acá y por acá para que eso haga como una fogata no grande, pero sí que se expanda y que abrace todo lo que está ahí prendiéndose, ¿verdad? Y bueno, ahorita es el punto correcto, punto medio, en donde puedo ya ir instalando o aplicando más leña, ¿verdad? Esta está verde y como pueden ver siempre le dejo en la parte de arriba libre y en esta parte de acá y acá para que en cuanto se vaya quemando estas se sirva como, se hace como una tipo así, leñas verdes aquí, leñas verdes acá, leñas verdes por acá y leñas verdes por enfrente. Lo que está dentro ya van a ser brasas y lo que va a suceder es que se va a ir quemando poco a poco. A mi punto de vista dura mucho más esta leña verde quemándose con leña seca, ¿verdad? Ya después de eso ya no, si no me gana la lumbre, ¿verdad? El calorcito, pues ya no necesito poner más leña seca. Como pueden ver, toda esta de aquí está verde, no. Si tú le pones un cerillo no enciende, ¿verdad? Pero así es como se hace. Ya después, te voy a poner un ejemplo, ya después uno cuidadosamente, no manden a hacer a los niños, ¿verdad? La fogata, las vas poniendo de ese lado. A mí me gusta ponerlos más grandes en la parte de arriba, así, y pueden ver que se va quemando ahí. Ponemos otro por ahí, otro por acá y esto lo guardamos para cuando necesite más. Pero mientras tanto esta fogata se va a permanecer así, con esa intensidad alrededor de unas, no sé, le estoy hasta exagerando mucho, ¿verdad? Con esta leña no necesito ponerle más que estas tres, puede